Kule ndawo ndikuyo angekhe ndikwazi ushowa any commitment because ndibopheke kakhulu. Ithi iBhayibhile eselalandwa lathi balivela ela esekusizwa nalo, kuthiwa abantu bendlala iingubo zabo, besendlalela iesile ebekudala libotshiwe. Kulo nyaka ndikhathala uba ubotshwe ixesha elingakanani, but ngunyaka wozuko lwakho, ngunyaka wokuphakanyiswa kwakho. Kuza kwendlala i-red carpet, i-red carpet iza kwendlalelwa wena, kuza kwendlalwa i-red carpet, usendlalela i-celebration yempilo. There is a new dimension azawungena kuyo, uzakwendlalelwa i-red carpet. Usiyothenga imoto kwaMercedes Benz, uzakwendlalela i-red carpet. Usiyokwenziwa i-warm housewarming yendlu yakho. Yi-season yokuphakanyiswa kwakho. Yikhululeni nize nalo. Athi abathakathi babebuza uyaphi, uthi ndiyafuneka enkosini. Kukho i-statement.